Аратлық күні Хорантанин берабелікте күні башламақ үчін гүзел бір себеп тұр. Бізде айны бүгін әр вақыт олғаны кебі гүзел Хорантанин сізлеріні таныш етмек үчін Бақчысарай шеріне ел алдық. Дирижер, чалғыжы, доцент ве оджа Рустем Комыржы бүгін бізлеріні Хорантасына дәвет етті. Мен үсе сізлеріні дәвет етем. Кеттік! Çarkı tene çaresiz ağlar atıştı aman doktor deyip çare Çaresiz ağlar atıştı Aman doktor bir çare Ana çığın desin Ana çığın yok Aman, aman Baba çığın desin Baba çığın yok Hastahaneye Hasta atıştım Alın nedir balam degen yok Hastahaneye hasta tüştü Alın nedir balam degen yok Айтынысыз доқтырға Аман, аман Болсын да менім чаремні Doktor kelse kâr elemez Ecelim gelse canım gire Doktor kelse kâr elemez Ecelim kelse canım gire. Сантыр башындан огунден мангал башына кечтик. Рустем ага, сиз өзүңүздү дагы комфорт кайда эсептесиңиз? Мындай адамда. Мен өзүмдү алетлер, я да оркестр башында комфорт дуям. Ама
Бода мага мен үчүн более узак бир ши дегил, чүнкү студент дэвринде чок пишермеге керек ола эле. Я корантаңызны сыксык сыйлайсыңыз мы осы эмеклериңизди? Акыкатын айтайым, жок. Жок. Бүгүн демек байрам. Бүгүн Лиана үчүн, Медине үчүн байрам. Медине бүгүн жардым эткенде саба айтты, бүгүн баба машина жашабыз. Көрөм балык. Веуны сиз энди эвелден азырладыңыз. Не коштуңуз, насыл балык? Бахаратлар. Бу балыгын ады кижуча. Бу балык ничүн буну мен сечип алдым? Бу форель айлесинин бир балык. Биринчиден айталар лезетлүү. Биз өзүбүз да буну бакмайдык, аша бакмадык, ама тирнекли бир балык. Озу океанда жашайт, тузлуу сууда жашайт, өмүр кечи, ама яңы нерселер кетирмек үчүн дерелерге келе. Озенлерге. Озенлерге. Озенлерге келип те, озен акынтынын каршысына кете. Тирнекли бир балык. Тирнекли балык. Демек, біз балыққа зейтун яғы койдық. Зейтун яғы, сон нелер айталы, балық приправасы, мына Мұсафа хатырлатамаға, ярдым жын. Лимон ширыны койдық. Лимон ширынге чешіт бақышылар бар, базылар айталар керек ме қоймаға қырмызысыны ала білер. Ама мен бүгін озым эксперимент оларақ қойып бақтым. Ама қырмызы тұра балық. Қырмызы тек аран сақланып қалды. Приправалары лимон, туз, бет, бубер қойдық. Бөле ади бір рецепт. Не қадар тұрасын бұл бахаратлар ішінде, маринад ішінде? 20-20 сағат, 20 дақа 20 сағат. Оғадар тұрмақ керек. Демек әнді біз мұнда тізмек керек мұзай? Бісміля деп тізіп бақарымыз иншала. Асында сіздің айлеңізде бөлі айлеви емек бұл әттен пұшырылген, яда балықны чоқ чесе весіз? Мен бұл тарафында ұлтым айтмаға, бұл біздің айлеміздің аниневи бір ашларының бұры. Бұл айлеви байрамларда, айлеви байрамларда біз чоқсы балықын әтеміз. Балық пұшыремыз мангалды атеште. Енді яқшы ола бегенеміз. Ама етінде әбет сөйлеген қырым татар бар ма? Мен Мұстафадан сұрадым, сен ет еді балықны сөйлесің, бірден ет деді түшінмейіп. Ве көреміз ке, ағықы қырым татар ақай осе. Я Рустамаға асылында білем ке, мұна чоқсу ақайлар, де анасы янында олса, чоқча анасының емеклеріні сөйле. Сізде насыл ола, кім чоқча пішірген сөйлесіңіз? Лиана ханым, еді Зенефе ханым, яда белке о башқа емекні яқшы пішіре, ананыз дегер емекні. Білесіз, мен енді бұрсын жаным үнжітайым, үнжітмайым демек үшін дегіл, ақиқатын айтайым, олар эксіде пек гүзел пішірелі. Лиана, о қарбабасы, яя қарбаба рахметлі, о асылында Урбутте, Самарқанда тойларда аш пішірген инсан еді, оны чоқ адам біле еді. Анасы да, рахметлі Таянам, пек лезетлі ашыларын пішіреді. Мен анамда ашыларын пек лезетлі пішіре, адетінен, милли адет рецептлерінен ішеден. Мен анам ашыларын студент дәуірінде, мен сізге айтайым, яныма қойып еллайды анам. Анамына бозылнажақ ашын біле қызған айдым атыма. Доғырсын айтайым, анам қолары тиді деп. Ну, үшкір Алла бір ше олмайды. Қызғанжылық дегіл, мен сізге керек айтайын. Асыретлік белкі, асыретлік. Анан әлі тиді бұл емекке деп, оның үшін өрмеді етіп, әксі де яқшы пішірелер. Шын енді Медине де осып келді, үшкір Алла ода қолы яраша, ярашып тұра. Бұл ашыларға Мұстафашыға бересің енді бұны. Біз шында ерлештіреміз мен. Ең әсасы оны әзмемек керек, чүнкі балықын несі бар, пек япша екін ау демірлерге. Базылары білмейіп, пек сықалар. Сықмаға олмай. Ве мангалға қоямыз, қажда қазырланы жақ? Мангалға мутихасыларын тевселері бойынша чоқ азыламаға олмай. Балықын шырмеге, бұл қырмызы балық тек аран, недоварен әділер олмақ керек. Деңіз балықлары.
А озен балықларын зияде жеп атеште тұтмақ керек. Демек, бұл балықны қашыда қатқа? Бұл балықны дақадан мен білмейм. Көрінішінден? Көрінішінен баққа жам. Чүнкі бөле дүлбер бір неме қабычы қолмақ керек. Оле, иншалла, олыр мы ёк, но он бақары. Асында балық пек тез азырлана, сайқылы сержелеріміз. Сіз бізлерден айрылмаңыз, чүнкі тезден енді нәтижесіне көрежекміз. Бізіле қалыңыз. Машалла, Рустем аға. Бұдай бір санат кебі бір, эсер кебі бір шей олды. Эбет, ашын баққанда да ичадың олмақ керек. Яни, истидатлы инсан эр шейде истидатлы олай. Бұл білмейм. Эменлікмен айта білем, бүгін елік сеферы айлем мен пшырген ашым аша. Байрам бүгін, э? Бабам керчек айтсам, бізге чоқ айта еді, оқыған университетте оқыған вақытта. Консерваторияда оқыған вақытта. Талебелерге анда ярдым әтейді аш пішірмеге, біршелер плов бірші пішірейді. Айтам, бізге не заман пішіре жесіңізді? Тек мақтанасын. Мұна бүгін, ниет бүгін келді. Телефондан сұрайды, ана бұрман наз етмек керек. Айтам, қабақ бұрма, епсін пішірген анды. Ер бүшін сұрайды, телефондар жуақты бөлен станса. Стационарный лафет шейдер. Айтам, оле, не сұраса айтып жүй, бұл бала дейм, ач қалар дейдім. Бұрмалар япайды. Бұрмалар, шеркес шасын, топлашсалар, Рустем, ты готов, а мы тебе продукты принесем. Емінім ке дады да лезетледір. Ләкен аша мақтаны бел, сұрамақ істередім. Рустем аға, мына ана бабаныздан, сізлерден сұрамақ сәмсіз. Керчектен де ана ватанымызда о қыдар ел кешкен сон бақтылы істетесіңіз ма өзіңіз ма? Ебет, ебет, істетем. Бір пешманығым олмадық. Вот яш вақытына келдім, ағырлықлар да көрсенді, еш пешманығым ёқтыр. Чүнкі мен ветанымда яшайым. Ебет, бар ёқ, біз ашық яқшылық оқымат тарафтан етмексетін, иншалла неслілеріміз, торынамыз көрер деп, иншалла деп, дуа оқып, отырабымыз істеуіна, ишанып отырамыз, иншалла. Сіздің фікіріңізде бізім халқымыздың, қырым татар халқының, ебелері мұна сіз чоқ айтыңыз, кеппек бірлікте яшадық, бір-бірімізді үрмет етеді, көрсе құвана еді, санкі бір туған инсанны көргеніміз кебі. Бүгінке күнде халқымыз ойлемі вясында күші неде бізім халқымыздың? Бірліктікте. Бізлер 70 сенелері, 80 сенелеріне жек, бізлер пек бірлік, пек мабет яша едік. Ана 89-80 мен бұна бұл топтан кел, башылан татарлан, даже айтайлер ау, новый русский дегенде, новый татар екелі деп. Чүнкі болі бірліклік көрмедік біз. Бір-біріне пақыл жылық, бір-біріне неметмек, ан олі бір неме бар біз немелетті. Ай, ану олі де, ай осын, онда оса сенде қоншында оғанда, сенде де оғанда. Не керек күндеп нетмеге, бек пақыл жы мелетіміз бар. Нұшынчек олі немелік көрмеме мелет арасында. Мына микрорайонларға барамыз, қоншы арасы бір-бірлеріне бармақ, кермек шынды, ек екен өленелік. А бізлер өлеші көріп келдік, өтшін бізге бір құжыр келенді, енді көкеген милетке. Мен шай саям жетемін, өзім бақытлы саям, шүкір Алла бұңға етіштік. Иншалла яқшы ұр. Ойле де девам етсін, да чоқ еллар девамында, торынлар мен баллар мен бөле бұл берекетлі софралар башында топлан мақына Алла қысмет етсін. Еште сайғылы сержелеріміз, мұна көргеніміз кебі, сұлында инсан әр шейден кече біле. Еңе сасы ватан севгісі, құрантасына севгісі, әр вақыт пучқу вет бере. Рустем аға бүгін бізіне дәвет еткеніз үшін чоқ сағ олыңыз. Керчек айтса, мен бүгін бүйіктен бір зевтіна алдым. Емінім ке бізім сейіржелеріміз де айына ойлы дұйғылардадыр. Құрантаныз үшін әп бөлі бақтлы күндер, бақтлы еллар девам етсін. Да чоқ еллар девамында торунлар мен баллар мен бұл берекетлі софра башында топланмақына Алла қысмет етсін.
Мен эсе, энді бөле рухсет берейік ашамақ үчін, ләкін программамызны екінен мейджек, чүнкі біз Рустам Аханинда бақчы сарай соқықларында біраз кезіне жекміз, ве субетлеші жекміз. Оның үшін сайғылы сержілеріміз АТР телеканалы үлі қалыңыз. Сау олыңыз. Сау олыңыз. Рустам Ағасыз. Қырымның қадими пайтақты десегі, олажақ Бақчысарайда, Қырымның үрегінде яшайсыңыз. Білем ке, Зевряға бабаныз асылында доғма Бақчысарайлы, ве атта бүгінгі күнде оның әві де сақлап қалды. Ве о күне мақсат қойды келіп Бақчысарайда ерлешмек. Қач ел олды енді сіз Бақчысарайда яшайсыңыз? 89 сенесі келіп әу алынды, Чапаева соқағында. А 90 сенесі толысынен келіп ерлештірімді Хоранта. Ама мен 90 сенесі кеттім консерваторияға оқымыға. Қайда оқыдыңыз? Донец консерваториясын бітірдім мен. Шыншын бұл бұтын ерлешме проблемаларын бабам Хоранта менсіз әсәсен чезейді. Мен тек тәтелерге келіп, бөле бір-екі құрылжылықта ярдым етейді мөлешті. Мұна 50 ел девамында сүргінлікті олғанда халқымыз әм музыкамызны, әм санатымызны, әдетлерімізні сақлап қалмаға тұрышты, әмде сақлап қалды. Ама бүгінке күнде біз Қырымға қайттық, ве не үшін дұр, білмем, елімізні адаштырдық мұ? Яда әнді халқымыз оғыне башқа мақсатларыны қоямы? Сіз бұны насыл көресіңіз? Бұл керчектен де бұйық проблема, ве әлімлеріміздің назарына ләйқ олған проблема. Бүнгі күнде бұл проблема ілмей саасында мұзакер етілмей. Мен дайыма бұл меселені көтермеге тұрышам, ләкен базы чағылжыларымызда первасыз қалылар бұна. Мен бөле көрем меселені. Бірқач неде плоскісте дейін, бірқач севиеде бұл проблема ята. Біріншісі глобализация жерянлары. О мұтлаққа тесір еті жек, тесір еті, МТСР еті еді. Ләкен оңа мүмкін, мен дүйен бар потенциал оңа қаршы тұрмаға, яда оның ішінде қайнапты, ләкен озың милетінің менлігіні сақламаға имканларымыз бар. Бізде күшілі чалғыжылар. Үшінші севие, екінші севие бұл глобализацион проблема, екінші севие бұл глобализацион проблемлерін ішінде озың сақланып қалдырмаға, бізде музыкамыз ілмі севиеде тәтқат етілмей. Ілмі тәдбірлер өткерілмей. Бұл ілмі тәдбірлерінің нәтижесінде шығарылған қарарлар әмелге кетірілмей. Башқа мәдениетлерде бұл таби бір ши. Шықты, меселі, бір проблема фольклор саасында топланы әлімлер музыкере етіліне резолюциялар қабыл етіліне, сон назар министерстволарын қапылары япылмай. Бізде бұл нетіне. Үшінші проблема тіл. Чүнкі музыка ве тіл, бұл менің фікірім дегіл, бұл әлімлерін фікірі. Бұл саада чоқ тетіқатлары япылынды. Тіл ве музыка, олар дайыма параллель шекілді инкішаф етейділер. Нечін біз бүгін айырып оламыз армян музыкасыны ве инглес музыкасыны? Нечін айырып оламыз? Нечін қырым-татар музыкасыны ве турк музыкасыны айырып оламыз? Чүнкі әрбір халықта вербаль системасында олған телафузлар, ұрғылар, ұрғылсыз сөзлер, олар аксетілінеді музыкасында да. Я сонки вақыт сіз айырып оласыңыз ма қырым-татар музыкасыны дегер? Сонғы вақытты пек қаршамыз, ләкін бұл меселеді де мен мұны қатты кесен-кес нәтижелер шығармаға мұқайт олам. Чүнкі Кенияде тек менің фікірімден, яда бірде бір чалғыжың фікірінден меселе чезілмін жек. Оны музакере етмек керек. Нені музакере етмек керек? Меселе, біздің музыкамызға кірген базы бір телафузлар. Оларынен разы олмақ керек мұ? Йоқ мұ? Чүнкі музыка өле бір дайыма инкішаф етіп тұрған бір саа. Біз тек йоқ бөлі яғырмақ керек десек, біз тоқтатажамыз инкішафыны. Илі бір ши кірмек керек, ама оны кірсетмек, кірсетмемек, оны бір нелер олмақ керек, севиелері бір
канунлары олмақ керек, о канунларыны алимлеріміз бір аңлашмақ керек. Бүгін нөміне оларақ нелер филологларымыз, тарихчилеріміз, олар чалшалар. Насыл одесселеріні қабыл етейік, ялан мы, доғры мы, тарихчилер. Филологларымыз, насыл ибарелер ляйық, насыл созлер ляйық дегіл тілімізге, музакере етелер. Чыгаралар мейданга, музыка саасына бойык. Оңа бик юрегим яна. Эми тек менин юрегим дегил, мен дуям. Лякин нечиндер биз чалгыжылар бирлешмейк бу меселелер этрафында. Не үчүн? Не үчүн? Жоопум бар. Гаелер чешетми, фарклымы? Буга да бир кайсы жоопум бар. Биринчи биздин чалгыжыларыбыз кене текрарлайм, бик күчтүү чалгыжыларыбыз бар. Лякин менлік деген ши бар біздің чалғыжыларда. Башқа чалғыжының, башқа назариятқа янашқан мутихасының фікіріне дүненілмеге, құлақасымаға чоқ әрекет етмелер, озын фікірін көлемже салмақыл жасай алар. Бұл музакере мәдениеті ең арамызды. Оңа өгренмек керек. Сон не үшін? Бақыңыз, мен қатырлайым, мен студент, мен яңылмасам, екінші курс студенті, келем Татилге, телевидениядан илан ештем. Давет етіліне Гаспринский кітапханенің бинасына бестекарларымыз, музыканың келеджегіне қайғырған чалғыжылар топлашуға. Мен студентім әлді, екінші курсын бітірген студент, барам. О топлашуға, анда топлана бізін белі бестекарларымыз, чалғыжыларымыз. Мен четте отырып, бақам, оларын мақсады, шу топлашының мақсады бірлешме тізмеге. Ресамжыларымызда бар бірлешме, языжыларымызда бар, чалғыжылар істеділер. Сіз не белесіңіз, давалы чықты еркез андан. Мен яқында шу... Шут тедбірінің бір іштіракшысынен лафеткен едім, қатырлатқан едім тедбіріні, мен айтам, бөле-бөле ше олған еді. Мен уақыт яш едім, бекім бір шейін аңнамағандырым, ама бөле көрем, шаймы десем, оле олды дей. Етті, тазықлады мен фікірлерімді. Кене менлік, бірсі істеді рекбер олма, бірсі оны қабыл етмеді, бұл біздің яңылышымыз. Шу вақытты бұйық яңылышымыз олды. Бірлешмеміз оған олса, музыкамыз башқа түрлі күтежек еді. Бүгінді кеч дегіл, ама біз кеч қаламыз әнде. Яғни құтармақ мүмкін. Құтармақ мүмкін. Лякен ілми сейведі түшінген адамларын топламақ керек. Әмде бұны әл бүшін қайнатмақ тезже керек. Чүнкі дәвір олі вақыт күте. Мен бір профессорым айтқан еді, сейчас в ногу со временем не идти надо, а бежать надо. Да, ты қаран вақыт қачырсақ, мен білмейм девамы не олай жақ. Яшыларыны насыл әті бөле музыкаға, милли музыкаға, мирақ доғдыра білеміз. Чүнкі чоқсы яшылар айта, а мен істемейм, мен анда башқа бір концертке барарым, о мирақлы жолы. Насыл әтіп оларда мирақ, белкі де мод япмақ керек мі, насыл елыны көресіңіз? Біріншісі, мен әр вақыт айтам, Хорантада. Хорантада баланы баба олсын, ана қар баба олсын, баланы ұйықлатқанда ерламақ керек. Бұл музыка, егер құлағына сыңгенін естесеміз, музыкамыздың телефузы сыңгенін естесеміз. Ерламақ керек балалықтан. Девам етеміз, бала осып келді, балалықтанып тіліне өгіретмек керек. Кенеде музыканың тіл параллел олмақ керек. Бала осып келе, ода достылары пейді ола, достылары башқа музыканен мерақланы, о баланы контролда тұтып, башқа музыкаға мерағы олмақ керек, ләкен сын емек керек. Тек бөлі әгіленжі сейведі, дүгінесін, дүгінесін, дүния бақышын кенгілештірмек үшін дүгінесін, білсін башқа музыкада олғанын. Қияс етсін, о түшінде жерянларыны актив сейвеге кетірер. Ама шу балалықта ерланған ерларыны девам етмек керек, әуде радио дүгінейім. Құлақасымақ керек, балан насыл радио дүгіне, насыл музыка дүгіне, оның ВКонтакте сайтында насыл музыка сақланып қалыны. Ашайшылерге құлақасымақ керек. Әмде да бір не бар, менеджмент деген ше. Бізлер музыка саасында, бақыңыз, не қадар бізің... 90 сенелері көчіп келдік, мында насыл күчінен башлады инкішаф етмей музыкамыз.
пейда олды ансамбльлер, чок джерианлар, диккат калек джерианлар пейда олды. В Крымны джуэтам чок ансамбльлер пейда олды. Ве шо ансамбльлер не кырсетып башладылар бізін музыкамызға. Қазанмаға істеділер. Оны қазанмақ үшін башладылар неме, қазанма істеклерін еріне кетірмек үшін башладылар модқа уймаға. Башқа музыка. Башқа музыканы алып татарлаштырмаға. Бо да бір айры бір меселе. Ама о қадар ансамбльлер пейда олды, олардан қайсы бұры дүния сәвесін шықты. Қатырласаңыз, Дестан ансамблі әр ел яңы программадан шықайды концертке. Ну, бізлер яш едік уақыт, біз қабыл етедік оларын. Олар бізлерге уйғын еді біздің дүния бақшымы, Дестан. Тап о уақыт мен телевизияда чалышқанда бұле лафлар күте еді. Дестанға етішімі яқшы бір менеджер, яқшы бір промоутер етішімі. Ана менеджмент, әнде музыкамыз айры күте еді. Менеджмент әмді музыканы қошқан олсақ бізлер, баяғы ансамбльлеріміз, одиночкалар дегіл, Джамала кібі, Бекир Усейнов кібі, тақымлар дүнияға белі олажақ еді. Менеджмент ве музыка, бұ екінші мадде дейім, екінші севем, неме, эсас қайсында, қайсы бірсі кедер етті инкшафқа. Рустам аға, мына Қырымда яшап, Қырымда чалышып, гениаль, чалғыджы, ерджы, ресам, ведегер санат бойынша ұста олмақ мүмкін мұ? Яда мұтлақа мегаполис, яда бір меркезлерге кетмек керек мұ? Мен озым фікірім айтайым, мұнда мен мүмкін деп саям. Гениал адамға мұнда оз ижадынен оғрашымаға мүмкін. Ләкен мұнда дегеніміз, о мұнда кірді де, еуінде, азбарында, шеерінде жүріп дегіл. Омында яшай, бара келе дүнияның бір мемлекетінен қайда ирхам алажақ, қайда малюмат алажақ озын ижадына, бара ирхамлана, анда бір екайым, ек афтам ола, ирхамны неме материализовать етемі напа, ижадына чевре, келе Қырымға келе. Қырымда чалыша. Қырымда чалыша. Мүмкін деп саям мен оны. Сонки вақытына алсақ, ең бойлы тесірлі, ең бойлы ақылыңызда қалған парлақ ерджі, яда концерт, яда, білмейм, клип, музыкаль композиция, ойлешей олды ма? Білесіз, олды тесір әткен, ләкен тесірлер чеші дұғылар дұғыра. Тек мақтап дұғылары деген. Тенқыт те доғыра. Тесір еткенлерінден айтайым мен, ояғын сон егер лафымыз ұйса айтырым. Меселі, яқын вақытты ебет бұтын дүнияны тітіреткен Джамалы. Тесірлі Бекир Усейнов кенеме айтам. Бұ эстрада, джаз эстрада саасында. Классик саасында мен бегенем дігінемеге Эдем Умеровны Санкт-Петербургта. Шымды тесірлі бар яш ерджылар осы ята олар консерваторияда. Клиплер, бақыңыз, тесірлі клиплер бар Нариман Баличте бар. Тесірлі клиплер бар Тойдугун чыққан клип тесірлі. Яқында тесірлі Гүзел Қырым клипі олды, пек тесір әтті балларыма әлі бұртында дегіне Гүзел Қырым атыр шықарған еді, оның үшсене сығылды, яңылмасын. Ве мұны, бұл күлері, Арсен Османовың яқында шыққан клипі тесір әтті, ама енді оларын насыл тесір әтті. Насыл тарафлары мен фи... Іште бұл мұйымы, Рустамаға? Не мұйымы? Насыл тарафтан тесір етті? Бұл мұйымы? Білесіңіз, мен озым текаран тұтайым, мен шынды болы вақытқа келе етам, не вақыт тенқиди мақалелер язмағы істейм. Анда мен озым фікірлерім білдіржем. Более популяр бір фікір бар. Кто такие критики? Критики – это те, кто не умеют играть, но учат, как
как должно звучать тех, кто умеет играть. Оле фкр бар. Пек ялныш фкр, чунка башка мединетлерн огге сурген факторлардан бры критика. Темкат. Эмде башка мединетлерде критика айры санатшынаслык бір птағы инкшаф ете. Бізде ой ёх. Яқында кім койды Фейсбукка немені Шамиль Аладдин созлерні. Тенқыт. Бізде тенқыт ёх. Біз алыштык бір-бірімізін тек мақтамаға анышу, ал бізні боза. Шамиль Аладдин язды. Мен тамам оның созлерін айтмадым, манасын айтып бердім. Вот. Эмде не айта жақ олам. Мен аккордеонны консерватория оқығанда, консерваториядан соң бірқач сольный концертті шалған таздықлай, мен аккордеон огрендім. Мен білем аккордеон ифаде васталарыны. Демек, шалмаға мен білем. Шынды башқа сады шалышым. Аккордеон четке чектім, башқа сады. Шын үшін илімге де бір мұнасебетім бар. Шын үшін саям ки, бүгін бұ яшқа да келдім, тәжірибеге де келдім. Бүгін мен тенқити мақалелер язмаға ақым бардыр деп түшінем. Мен сон уақыт осы фікірлерім білдірерім. Чүнкі мен Фейсбукта олған музакерелерге кірішмейім. Мен сеумейім оны кірішмеге. Ләкін көз етіп тұрам, насыл реакция ола. Клипні чықарған мүэліфлерде, яда четтен кім тенқитеті. Тенқиткенлерде хаталаналар, клип яда жирні чықарған мүэліфлерде хаталаналар. Ана оны корект суретте, корректный форме. Бір дипломатично, корректно, конструктивно, бұн әр бүшін башта халқа ұнатмақ керек. Тенқит не о? Тенқитке насыл мұнасибет халқта, санаткерларда олмақ керек. Предмет критики, что такое вообще халқымызға ұнатмақ керек. Әмді чоқсы санаткерларымызға ұнатмақ керек. Башта бірқач мақале. Сон диқатлы сойы аңнаған сон, сон әнді уже к предметному разговору деген дайын алышмақ керек. Сіздің бір сұрау ұнванларыңыз бар, сен дирижерім, чалғы жем, кафедра доценті Вейли Ахри. Ама сіз өзіңізді кім саясыңыз? Оджа, дирижер, чалғы же, кімсіңіз чоқча? Ижрачы. Ижрачы, чүнкі аккордеонға мен, аккордеонда ижра етмек, о ижрачылық саясына кіре. Дирижерлық, о да ижрачылық саясына кіре. А назариятнен мен мына университетті чалшы башлаған сон теренже оғырашы башладым. Чүнкі біздің чалғыжыларымыздың сырасында теорианен оғырашқан адам пек аз. Бұ да біздің бір хасталығымыз. Бізде бүгін бар бірқач назариятшылар, олар енді 50 яшын кечкен. 50 яшын кечкен, оларын артынан йоқ осып келген теоретиклер. Мен бір қачтан есіне айтқан едім, ал озыңе бір талебе огрет. Ярын бір күн біздің музыкамыз не, оның тамырлары не, кім айта жақ? Ну, диқатсыз қала, бөле лафларымыз диқатсыз қала. Мен озым, мұна бұ назариятшылар ешмемезлік себебінен озыме бір меселе қойдым оғымен. Тәжірибем қошылған сайын назариаттан да ғыдаланып, бөле бір бүлгілер яйынлатмаға. Чүнкі назарият, о да тенқітінен берабер, бір аяқтен, бір елінен күтелер. Рустам аға, сіз студентлеріңізіні ең әвеля неге өгретмеге тұрышасыңыз? Яни, олардың арасында көзлері янған ве сіз кебі музыкаға садық олған тәлебелеріңіз чоқ ма? Чоқ дегіл. Бүгінгі заман тәлебелерге башқа ориентирлер бере. Башқа ориентирлер бере. Сон да бір себеп бар тәсіл системасы. Тәсіл системасы бүгін күнде пек заев. Тәлебелеріні бөле кескін қатты бір талапларынен тұтмаға ағыр ола. Өле чоқ талапылар,
ве оларын узакка алып баражак талаплар койган ожалар бүгүн модада деген. Ама мисалы келе талебелер истеп белгилүү бир севеге чыкмага истеген талебелер келе бул системге далалар. Сыныфта коздын коз лафетесин уйма. Сенин берабер келди садеже вакыт кечирмеге базы талебелер. Базылары арби ишлеринен неме калмага келер вакыт кечирмеге. Базылары келди озуне аркадаш мындап тапмага. Мына стыйсың чалгы жолма стыйын. Озун ишин бак, дигне талебе ожаң насыл талаплар коя, шо талапларга уйма. Лафетесің, ама ол башқа, сен одан 45 дақа бір бұчық саат лафетесің, а бүтін күн о система арасында. Тұтмаға көч, ағыр. Бар олі талебелер, немен оларға неге оғретмеге тұршам. Музыка ижрачылық, асылда музыка тілі мүреке бір тілілерден бірі. Оны әркес аңламай, оны дүнеген адамлар чоқсы бөле... гедонистик алға түші, бөлі әгленжі алға түші. Тек өз үшін өте қаран башқа фікірлерін дейінштірмеге, бір дұйғылар, парлақ дұйғылар үшінде тапмаға музыка дүгіне. Ама бөлі фельсефи дүгінемеге, насылды бір дүгінеген арада бөлі чешіт образлы системлер құрмаға өзін түшінжелерінде, өлі неме пек аз адам. Ана мен талебе, ана неге келемен талебелеріні музыка тіліні аңнамаға оғретмеге істейін. Оң бір құрымлары бар. Ода вербал тіл күбі, анда ибарелер бар, анда цезуралар бар, ұрғылар бар, чоқ ұмуми чізгілер бар. Ана музыканы аңнағанларыны істейін. Музыканы құрымны оғретмеге істейін. Веда бір ши бар. Бір талебе бөлі айтқан еді маға, бір қатшылы берісі. Рустем Оджа, дерсілеріңіз мирақлы кече, біздің оғретесіз, яқшы, инжеліклерін оғретесіңіз, ама бір шеге оғретмейсіңіз біздің. Біз мұннан шыққан сон, сіздің білгілеріңізіні насыл ақшыға конвертирует етіп жүрміз. Аха, ең мұйымы. Ең мұйымы. Уақыт маңа сигнал еді, бұл бір, яңылмасын, бір 10 ел, 11 елі берсе олған неме. Ондан соң мен түшіні бақтым. Керчектен де мен музыканы аңнамаға оғретем. Аха, абыбалар қоранта тұта жақ, ярым бұл қоранта башылары. Шынмен де мен оларға еллар оғретем. Мұна боле ел бар, боле ел бар, боле ел бар. Бақасың, кім насыл елға ләйік ола жақ. Бұтын елларын еркез алып олама жақ. Әм, меселі, жазмен ола жақ, әмде классик яза жақ, әмде, меселі, гемелерде дүния бойынша кезіп ақчы қазаны жақ, әпсі елларын қаплап олама жақ. Бақасың, бірсі тек ожалық қаляйық. Сон толдырасың оның методик ұсылларынен чешіт еңелішілерге оғретесің. А ижрачылыққа істедаты оған балларыға, оларға музыкан ижрачылығын инжеліклерін оғретесің. Ве бұл инжеліклеріне насыл мүмкін қазанмаға елін оғретесің. Башқа бір ши бар, да, самообразование деген ши. Мен талебеге айтам, мұны месаға аңнатам, көрсетем елні, ләкін месенден 45 дақан ішінде ем бақындың неме керекім, ем ибадлайфындың неме керекім, ем бақшышындың неме керекім, ем да бұны аңнатам. Мен саңа ғыда берем, емде айтам, қайдан оғыданы алмаға. Интернетте боле ерінде бақ, боле кітапта бақ, кітап берем қолына оқы. Неге же күнді содан олып оламайын. 20 яшында, 22-24 яшындағы талебе, ойынды қоранта құрмаға азыр олмақ керек. Ем фікірлерінен, ем албарышынен, емде озын инкишафынен мерақланмақ керек. Рустам аға, мұны айталар ке, әверлері айны чалғы жылар, той чалғы жылары музыкамызды сақлап қалдылар, тойларыны чалып. Ве аселет башқа шерден халқымыз тойға келеділер оларынды дүңдемек үшін. Яңи олар о заманлары музыкамызды сақлап қалдылар. Ама бүгінгі күнде менде біраз аксине ола. Сіз бұны дұясыңыз ма? Дұямыз бұл проблема. Аны кене қайтам музакере етілмей, елмей сағада музакере етілмей ве қараллар чықарылмай.
Сіз доғыр айттыңыз, музыканы біздің той чалғыжыларымыз сақлап қалды. Бұйыл той, тек той дегіл, асыл музыка ансамбілерінің тарихыны талилеттік бір талилемден. Ве ілмей бір ешке чевірдік оны 20-ші асырына алдық. Яқы күтмедік, 18, сонда 9 асырға күтмедік, 20-ші. Мерақлы бөле бір неме олтшықа манзара. Үч этапқа бөлдік 20-ші асырына. Ем үч этапта да той чалғыжылары еметілі бір рол ойнайырлер музыкамыздың сақланмасында. Атта стагнация этапында, бұл сүргін олған бірінші жыларында, анда біле той чалғыжылары өз ролін ойнадылар. Бүгінгі күнде, нелер санатшын асыларда бөле соз бар, коммерциализация искусства идет. Ана шо пара артынан чапқан чалғыжылар, олар огіне башқа мақсатлар қоялар, милли дуйғы системын үстінден мақсатлар қоялар. Демек, милли дуйғылар, милли музыкан инжеліклерін системасын аяқ астына алалар бүгінгі күнде. Бұл ілмей ішін язмақ үшін біз бірқач ансамбль іштіракчілерінен көршіп интервьюлар алдық, оларын фікірлерін бірге қошып, айырып, талил еттік. Бұл оны сасына мешіні фікір үрсетем. Бозылна, ләкен. Бұл бозылқын янында күте мерақлы процесслер, инкішаф процесслері. Яда консерватив баққан чалғыжыларымыз, академик саасында чалғыжыларымыз, бұны бозық саялар меші аңнатарым нені. Яда білмегенлері себебінден, бұны доғыр саймайлар. Бақыңыз, біз бүгінгі күнде башқа мәдениеттен базы бір нағмелер алдық, әмі оларын татарлаштырамыз. Бұны базы чалғыжыларымыз яңылыш сая. Мен шынды кесен кез құляса шығармайым, чүнкі кене музакерелерден кешмеді. Тек көміржің фікірі бірші дейінштірмейжек, әмі яңылыш ола біле. Бұны музакере етмек керек. Лекен башқа мәдениетлерде айны бөле жерянларыны менталил етемді, бұл зенгілештіре. Базы әлімлер, башқа мәдениетлерінің әлімлері бұны олардың мәдениетлеріні зенгілештіре деп сая. Лекен о зенгілештіре, егер зенгін әте, егер мұқайтылықнен, милли дұйғудан, толдырсаң, бұл алынған мақамны уақыт зенгінлештіре деп саймаға мүмкін. А егер садеже алдылар бір мақамны, оның үстіне татар сөзлеріні талил етмелер, о сөзлер шо мақамға насыл тізіліне, насыл ята. Яқында бір той чалғыжын елафетті, мен айтам, сіз дейін Балқан авасын алдыңыз, қырым татар сөзлерін қойдыңыз, ама бақын, нас бозасыз қырым татар тіліні, татар сөзлері құлаққа терс келе, музыка дүлбер, а сөзлері терс келе. Сіз музыкаға зияда емет бердіңіз, адамларын ойнатып, ақчы олардан алмақ үшін, а сөзлерге емет бермедіңіз. Шында еп сұйырлар менде, чоқ сұйырлар айны ойле. Ана ер жанрының табилігіні, природу, песні аңнамайлар. Ер жанры, ой, синтезирный бір жанр. Анда әм шырет, әмде музыка, олар бір синтезде олмақ керекілі. Бұңа емет бермелер. Сонқы вақыт, мен құлақасы бақтым, бар базы бір ер мөеліфлері, құлақасы, неме, әнде бұңа диққат айыр башылайлар. Ғалба олар тәжібелі язжыларымыздан ақыл танышалар. Чүнкі башта ек еді оларда, бұл диққат шыны бақам ерларында пейда ола, ама да аз көріне. Ама чалышалар. Чалышалар, инкішаф күте. Эбет. Инкішаф күте. Бар фікірлер, бар чалғыжыларымыз, әм әлімлеріміз айталар, тоқтады музыкамыз, инкішаф. Яңылыш,
инкшаф кете, лакин жолну доор көстермек керек. Асында Рустам ага бул мевзуда саатлернен мүмкүн конушмага бойле бир мурекеп ве керчектен да диккатыбызга ылайык болган мевзу, лакин вактыбыз сыңырлы. Бүгүн кезинти үчүн ве айла азаларыңыз не таныш эткениңиз үчүн, мейраклы субъект үчүн чоң сагыңыз. Мен керчектен да бүгүн зевкна алдым Рустам ага, ама вактыбыз сыңырлы афсуски. Эште сайгылы сезилерибиз бунун эле салгылашабыз, лакин унутмаңыз, эр атлык күнлөрүм мен сизлерни Гүзел Хуранталар менен таныш этмекни девам этежем. АТР телеканалы эле калыңыз.